Best actress ke long van alang van kari bilang tu nama konsil ben award tak pipo lebih lak thot tangga pajit pon. Lalu akhirnya yang lo lata. Mana actress atum ke lah ban lo te bikamayon long sarpiang jeplang onang lap. Kasih ni lihat Chong Hong Kong itu lo. Actress aki minang klang te Chong Hong Kong. Ban lo te bikamayon long sarpi. nang lấy cái lời đó là 16 foundation de talona dim sidoiglo senior banke karbe film society him pe na barim ke parjan bang pu bang piatum han kar chokon padui posiko la sinang lang doni bom na keto berita nan tolo pang di ba happy 16 foundation day karbe film society Sora se ke de richard tu nang pasti juga Keton ini. Bài đi bang, tôi kêu cho đẹp chọn nó. Tao nói phong có, Karbi Film Society aja deh, pading nang mah. Ini dong slogan hang mi. Tato war bang sepi kecil tu deh coba. Karbi Film also se paong nang mah. Tapi Tanda Choropar lo, kado weda. Producer ke lalu ini tuh kacing hon. Rajib Prosar है मसौलो सिमंटरों की. Lasi mohet ili tum first audio cassette bang ili tum PL lo lake lasi non bang ke second apa namin ili tum kithik pondokok jo lasi kado tame ini charter tame alang li tum helo sengwe amuma atim lo lage khiruni alang li tum address bang ke khiruni pensi ka bonai lo ka bonda lo lasi puthot nili johang pon ningtung lage song kari folk songs band ke only long play lage ilitum wo mongwe asong pensi la laso por bonai lasi laso nili ke jini teng de laso along play ka bonai ke ilitum jok takali karlitang samsing hanse alang litum si bonai lasi laso Bomong we asong ati metum jong si dog bulote Prajin penang song ke bang si percening rilo la pen laso nong ke kapar jeri fan ke ilitum IM dolan ilitum long Probat Chandra tarun kesalang li Owe harci bikha majon men celong ta so owe harci pen lo nitu president lase bangso anong ena papa jeri fan ili ilitum Joni Timung Sardo la salang li fansi Churolo sir lapen alang li tuhan dat ibang lasona film ili tuhan abonai pin nili rang thalo lason thot film bang ke non ke bonai thek bo bang non li tu thek long le lang lasi lason thot film non bonai pin na la kom budget pen lana ke lang me film lasi puthot nili chang pon tu ili tum karbia along ke ili tum script ke tok ma drama ke tok alang li ha koman tu pen aning ke hang nai lage majok ta kali lo ili tum kache thang klong writer lo ilitum karbiang bongke alang li Joy Singh Tokbi ilitum han kai ta hala ke cheng hutben non an drama kulote alang li si ilitum hanang japon lo karbi film long ke drama ta kenang sot la se alang li pan samne to si bangso anong epa jiri phan range nili kopai ke melo jo ilitum
Lame damai a president sir kamsing hansi bangsa nong e IPG hansi suning riglo. Ili tufan drama atabe film long ke drama ave polote jata chokche jalang li kai ta ili tufan drama hin bang jalang li training ta me nang pipi tun piklo jalang li ta me ili tun thang le pipo pajir mongwe se ta me la kartu alo bang ili tun piklo lasi non churu lo sir penang li ta me churu lo lasi non nona bang ke ili tun wangchot ili tu masa yang deng wang bom lo nona bang ke modern actor actress tum hasta mi ili tu cipi pon pang cengna posi ni tum ani sima thalo lasi boche kan thim a film long ili tum han lang mesen na modern long pen ke ili tum boche kan thim helo ili tum han film mate na bonai picheng lo lasi laso film lo ka bonai pon first ni li chuhang tum lake actor itu cethang do actor lo lang di Katharson ingti renowned actor alang lista me that do pulo te ang sona bang seven tuning rilo Katharson ingti abe pulo te mo nitu pakam ko mo belek alang li tumhan mo hen sta me nitu thonami ko lazo ladera pin ke monjir rong pipi ta boje kan thim lo actress lo monjir rong pipi alang lehig lo la ili tum Richard Ashna boche kang thim ko film kelang meso gale la so film ta itum karbiang long chot kalila pinana dim itum chethang kasi bangso anong e pa jeri phanili itum advisor sardo alang li Dhuniram tisobansi nili Papa jeri fansi chuni rilo actress lo aso boche kan thim lo actress lo alang li lato ako dutulang boche kan thim lang li same resima timumpi Surolo alang itum karbi film alang itum hak ke ceng pen karbi film long nang cepatung alang senior artist lo lasi first karbi feature film Rongbin a film lake lasi alang itum setame nong ina chen di fasi chuning ro karong bin a film no si bangso nong e pa jeri phamang Rongbin lake karbi along kethenai si celluloid cinema lo producer ke niliteng ke heri kachinia teng pulutang ke ex MSc Ramsing Timong sar labende ex MLA Dharam Singh Teron sar alang litumsi labangso Rongbin ko lamarjan mangke kapon dapon asi alang itu mangwe tahai bon asi jong si bangwe pulutang ke mo akaprek bajir tunang jong si do pulutang de mane do pulutang de prabjin pen tim do pulutang actor oh Ibu Teron actor bangso nong e pa jeri phan itu CM Sarfansi suning rila Còn thay đường 6 đi về. lasi aport adoi golo ilitum
Ilitum alohi sarpo pensame ilitum lam jumisen alam ta ilitum arjunai. Lasi non isi kijutsi la kijutsi mane production house tu mana dola lasi production house aphan mangke non along su pensi ilitum pajir ko lasi non long kiso terang alang la ovelir long alang lighe ke cameraman lo ilitum non bote cameraman lo pula la si non aro putho chohan kon thuing tu nili labangke sar Ravi Kumar Phangcho ilitum phana la oveya harchi ilitum kache thang nai karbi film modern pe nang bongke kache thang nai lo la so film ke la si oveya harchi bangso film na bonai pe bang lo alang li Ravi Poloni mana Pakistan Mirbiri. Oh, lain itu fungsi arcupo, kelas citation isi. Angkela, kado bang mohor bang pemesen no, mula kalendar apa nai. To kado ini cara mitra, alang itu kowe harus dia itu mak. Oh, to, curolo, kapan juga mandi suyu web borne bang. Puthot, wang cupo lake atur film dibu. Atur film dibu, alamarjan Cina tahai lake Hama pula bangsa alamarjan adunglot 2002 ningkang. Kasi alang itu matim setame 20 tangte prapjin pen ke bangi pansi bacini lo. Producer le bita ko matne kasi parang tu nak tumle do sita choi. Oh, mana aktor ta chok, singer ta chok nang oma. Oh kali. Abi japon, asi puthot dam thupo Sintu Film, laki bolong komaji. Sintu Film bukan Cina dia tahai, kopiah film ne. Alang aku bukoso production ni laki Pilong Ria Farman. Lasi ala labang suat tim yang si 20 te prapjin pen. Tengsong long kebangi pasti bacini lo. Sintu Film, bolong komaji. Vikram B aktor masih do. Lasi alang li prapjin pen dah kebangi pancuning riba. Oh, laki ha. Alang li pan ke Mr. Ding E busi kecita. Mr. Ding E bulute alang di hello. Sintu Film sa Farman alang si bang lo. Coro lo. Kado kowe artist mati producer fans tame dia johang lo. Kado we pan pacili ponet ide lo. La itu mabarim nong nam cetang plong. Oh non puthot mola nong e pajir tru hole itu puthot cepacini pon tulo na non da bangke sayang dei bangke la ningkan kri throk kar bilamar jana song da bangso mahang ke thegani da bangso ke kisi ki thik pondo lage itu pini itu ma mai long chuma pon abhi sar ko sar Dr. Tuina Mohang sar patsi so ke tanghan pon je phan chuni ribo Paling isopi apa bakso, I want kita juga. Mirbin Polamar Janalong, Best Actress. Kolkata International Film Festival along Best Actress ke long dun no Malin Tisopi Mirbin International atau Kolkata 24 March 2023. Kado ko Richard itu sih na. Doni nu. Oh mana pong putot Doni nu Richard itu sih na. Oh mana Doni nu mana pong. Don pe nu bai ni bang tu ke nu Richard mun chora chok lo. Si curo lo, si nona bang putot, kartu itu lang lah si non putot lah, mai puin pen putot sign deng bang, pepon tu na, afranga. Coro parlo ini tum sayang dengan tempe production house upon kartu dula boy kita mau ini tum isi pen isi la por chupon bom na nono lilihin pen masap so ini tum pini bang somai lo cutong lut aluhi tum hang sap sap papan kon sina
aprang si na tumaphan karbi film society tumaphan niya klong pen na tumaphan lasona warsay na people niya klong pen churusi karong pajing lo kato ini ke ese ke jengsi ke karbi youth festival katalon ningkan ese amai non mai fo ke hai ta dolon nili no ke thapon cheng karbi autonomous council aprang CM dung dun odai matha krang dai lo pala tumta kateni du kok dai lo sa ke jengsi lak pho wang bom pen non karbi risonim sorong aje ningkan sek katalon je phan kuti sige nang badel lo non mai fo ke hai dolo karbi lamya damai pala sor karbi autonomous council pen panong lor pen laso karbi autonomous council budget long ke thapon avelak nilino ke jengsi lak ho nilipanahang kalapang dak pon non ke lak ho ke pan alang tumta indang pon lo nasi mo pijo ben ke karbi film society dame niltum karbi autonomous council pen pang dak pon bom pen kuti si ni ke thom dame mo bat pon bom pon non bang ke karbi youth festival long dame si record lo non alang litum kisia samai pu alang litum chupiduk pen alang tum je memonda mang pilo asama chief minister aphan je karbi youth festival ningkan se katalon aphan asam government pen ame budget long nang thapon pinangi pu ateng pen pining pen ke karbi youth festival mate karbi risonim sorong aje ningkan se katalon je aphan kuti thom asam government ta budget long thapon lo lapeni sia bange nonili hini thoba lamsi ningesi dakena to manangke langi sigi bang seno tinta momen keceng nilifan alada nangkang ho tu Rajiv Kro ke nang pitin lang ni pan ke nilijir po bang ke nang actress tu masih lang jot ko pu actor tu manang lang ni det nai lasi actress tu manang ke lang pa choma no manang ke lang pini cine det lasi binia bang ke karbiang autonomous council pe non foundation de ingkora ka thong lo subject lo lasi international award ke long dun ili kopai karbiang long arara to manse lala nongnam nange ban pilo iltum chitene nangne lasi nilitum karbiang autonomous council pen nitum thapon elo je best actress ke long bhan alang bhan karbiang autonomous council pen award ta pipo laben lak tho tangka pajil pon laben producer banta alang ni miripina producer lo iltum kai alang ni dhunaram diso bata lalo laben ke kijut silo nili ninggi oelo dakena tum phan anutina bata nang ke langji banana tuma alamar jan ke anutina theklong lo ethe actor actress tuman ke social media banta thang sorsa se puja pupe whatsapp group puno social media facebook puno instagram puno twitter long puno nang tuman ke anutina nang sorsa ini kecok ceta nang tuman nang hero log ji ba share ta tu pik makelang anutina lang lasi itu pada sonsor se nondek lang ni long udah lomso bina sorsa ta tu yi la bari tu me chakna ko kola ke lasi akoi ke bangan ke lage dil tu phan lo sadana tu mana nang hero tu lunse pi la pen ke na tu la actor actress manda nili tame kaita nili laptop ingpu pana to film ke lang lo akor alang apek dam dilhi pini ne dam long flight along ke na to film si lang cocot lo nili ta akape ke ni ke pas lasi nalitung laningkane sek laso ningarong ajipi mate amehang ke thek karbi film society apam ladak langkung hape auditorium hall le entame tara langso seltalin haladak auditorium hall bang suri ke thong ke jang noise ke alang haladak atala lang soino ke thenai lo auditorium hall pudak le NG pusutame mate joy sing do loilong daksita me halaso auditorium hall je entame karbiang autonomous council pen sinar tumhan ake joy pen nang people policy tanya konti atau bagaimana dilida didoan ekor tumhan tanah tumhan niya klong pen curolo anso sinar tumhan lasom karbi national international laso award nong e kelong dun jephan anam phan hirjume pc em bhumukrang anam phan chodom si nilam theteng to nikaklo kato Churu parlo lasi kadok beta nilige cinema dialog kalilo ilitum asar Dr. Tuliram Ronghang Saraphan
uthot ilitum karbi lamarjan ansose ang song ke pon thegi phan baki palle dun thegi phan ining ekirung pon thege pot batai si kadok kaweda nang li Richard Bikha lake ahok pet ke charde abanglo ube har chi kalilo nili bhange nang li Richard Bikha pute cinema da lok tin ko gji Ina ya dak cinema da lok sa pini bangke cinema da lok kalipilo ninga klok pensi bangso nang litum phan ilitum sar Dr. Biram Mohan sar phan ilitum suri akadom anso se alang li claim ke dam stame kaya teng kaya mang la bangso be ki claim thek ver je phan si ilitum film society a hin pen stame hen thu mukrang rasinja la bangso ahir jume ilitum hin pen sta bajir bonthulo apen pini uthot ilitum aluhi sarpo ben lam the ke than mang ilitum la le inton bon koklo na ben kando ko be phans tame lam thi pathan ponlong at the report ni lin pen dia cho hanglo apor do penang enji lasi usar dum mangke akaprek amai tame dola lasi la pen ilitum baji throk ra chi tim ben lo pulo tangte la nokbe fitness team bu sara team ben ilitum film society atum football ka pathu labang tado la pente ilitum along pini ke actress atum ta football pathui bhan kachisik dolo along tin da film artist tungke ke pathu dam ke alo soben pinso pamboi si ek team lasi pini ke nokbe fitness team atum pen kache dan dunia bhan benan actress atum ta ready lo actor tumba ke dolo actress tum ta ready lo lasi ilitum la baji trogra chitim bulo tang dai kasa stadium long ilitum kado istame chetong na lalo lasi tangte ilpini arli sarpo sar tuliram sar alang ige kapre ka sai dua joini si alang lipan apor cherabi apa boha cherabi apa apor